Tüdrukud, me teame seda, et festivalil mehed tarbivad paar õlut ja siis hakkavad hirmsasti või naistele külge lööma, eks ole. Olete kogenud seda? Loomulikult, mind on vähemalt 20 korda juba persest katsutud. Kuidas anda festivalil meesterahvale korvi? Lihtsalt ütled, et ma pean ära minema! Sa pigem annad jalaga näkku, nagu ma aru saan kohe. Ära, mis see tüdruk aitab? Aitab, see ei ole. Lihtsalt teid niimoodi ja ongi. Läheb ära, ma arvan, saab aru ju. Kehakeel, see on ju kehakeel. Ma arvan, et ma ütlen, et ma pean teisele kontserdile minema ja siis ma lähen eemale. No ma ütlen, et pole huvitatud. Mul on mees olemas. Ja see toimib väga hästi? Väga hästi. Kuidas sina annad mehele korvi? Mina ütlen head aega. Üks on veel tegelikult, et mul on laps ja siis nad paad jooksu. Kuidas anda festivalil viisakalt meesterahvale korvi? Kuidas vaja? Lihtsalt ignoreerides. Aga kumb töötab paremini, kas see, et mul on mees olemas või see, et mul on laps? Laps toimib paremini. Ja. Sorry, ma olen suhtes. Geniaale! Sa ütledki, et palun, ärge katsuge mind. Mul on mees. Ära käpi mind. Tõmba auto, ära käpi mind. Põhimõtteliselt. Ei, pigem ongi see, et tšaubad ka ja kõnnib minema ja ega nad ei viitsi järgi osta. Aga kuidas sina festivalil annad meesterahvastele korvi, kes tulevad liiga tugevalt peale tükkima? Ma ei annagi. Ma arvan, et ma mängiks, et ma ei oska eesti keelt. Aga kui ta hakkab su inglise keeles rääkima? Ja siis ma ütleks, et ma ei oska inglise keelt ka, et ma paari sõna oskan öelda, et mina ei oska inglise keelt ja ma ütleks, et ma olen kuskilt, ma ei tea, kust tulnud. Ja... Vaatad silma ja ütled, et vaata, kui palju teisi kalu veel tiigis on, et nüüd mine võtta püüa õhus. Lähed eemale, molli. Molli? Aitäh teile, tüdrukud, ja nautige festivali ja siis tehke niimoodi see festival ära, et emal pärast piinlik ei oleks, ole? Täpselt, väga õige. Et vanemal ka piinlik oleks. Jaa, täpselt, et kõik oleks ikkagi nagu paigas on.